Հայաստանում դուք ավելի մոտիկից կարող եք ծանոթանալ արցախցիների խնդիրներին, նրանք բռնի տեղահանվեցին, իրենց ինքնորոշման իրավունքից զրկվեցին, այս պահին էլ սոցիալական անարդարության են ենթարկվում, միաժամանակ նաև մեր հայրենակիցները Բաքվի բանտերում են միայն նրա համար, որ հայ են։ Եվրախորհրդարանը ինչ է արել, ինչ իրավասություններ ունի եւ ինչ է պատրաստվում հետագայում անել այս բոլոր անարդարությունները փոխելու համար։ Comme vous le voyez depuis très près, il y a la situation avec les réfugiés d'Artsakh. Ils sont maintenant face aux difficultés socio-économiques et aussi il y a la question des prisonniers en guerre qui sont en Azerbaïdjan juste parce qu'ils sont les Arméniens. Qu'est-ce qu'ils font dans l'Europe, qu'est-ce qu'il fait l'Union européenne par rapport à tout ça? Je crois qu'aujourd'hui, il y a une urgence, c'est d'arrêter de considérer l'Azerbaïdjan comme un pays ami, allié, comme un partenaire fiable, pour reprendre la tragique expression utilisée par la présidente de la Commission européenne, Ursula von der Leyen, lorsqu'elle s'était rendue il y a 3 ans à Bakou. En réalité, l'Azerbaïdjan se comporte comme un adversaire de l'Europe, des nations européennes, de notre civilisation, et moi, comme Français, comme Européen, comme patriote, comme chrétien, eh bien, je me sens un devoir de solidarité à l'égard de l'Arménie, à l'égard du peuple arménien, et singulièrement à l'égard des Arméniens de l'Artsakh, qui sont les premières victimes, qui ont été en première ligne et qui ont été les plus durement touchés par la brutalité de l'Azerbaïdjan. On ne peut pas continuer à avoir l'Europe qui multiplie les accords économiques et commerciaux avec l'Azerbaïdjan et dans le même temps l'Azerbaïdjan qui attaque l'Arménie, qui convoite le territoire arménien, qui remet en cause l'intégrité territoriale de l'Arménie. Et j'ajouterais d'ailleurs que l'Azerbaïdjan attaque aussi la France, puisqu'elle déstabilise nos collectivités d'outre-mer en soutenant les revendications des indépendantistes dans ces territoires ultramarins. Donc ça fait beaucoup de raisons d'en finir avec une Azerbaïdjan qui est particulièrement bien traitée par l'Europe et sans aucune raison. Et de la même manière, la Turquie a touché en 20 ans 50 milliards d'euros de l'Europe, au titre des fonds de préadhésion, au titre du contrôle de l'immigration, au titre de la Banque européenne d'investissement, au titre aussi de l'union douanière qui est un geste commercial que l'Europe a fait à l'égard de la Turquie, alors que la Turquie, on le sait, soutient l'Azerbaïdjan, continue cette espèce de rêve d'un grand empire ottoman qui aujourd'hui engloberait le territoire arménien. On voit bien que l'Azerbaïdjan se comporte comme un vassal de la Turquie et que ces deux pays ensemble, et c'est une réalité depuis plus d'un siècle, eh bien veulent éradiquer le peuple arménien et veulent annexer le territoire arménien. Eh bien, tout ça est évidemment inacceptable. Nous avons un devoir de solidarité civilisationnelle, être aux côtés des Arméniens et notamment des Arméniens de l'Artsakh, parce qu'aujourd'hui, s'il y a 120 ou 150 000 réfugiés de l'Artsakh qui aujourd'hui sont obligés de vivre ailleurs que sur la terre de leurs ancêtres, obligés d'aller ailleurs en Arménie ou même ailleurs en Europe et dans le monde, eh bien c'est parce qu'ils ont été chassés avec brutalité et menacés de génocide par l'Azerbaïdjan. Որպես ֆրանսիացի, որպես եվրոպացի քրիստոնյա հայրենասեր մարդ ինքը եւս կարեւորություն է տալիս քրիստոնեական արժեքների պահպանմանը, խոսեց Ադրբեջանի ագրեսիայի մասին եւ որ դրա հենց հիմնական զոհը եղել է Արցախահայությունը, նշեց Արցախահայության խնդիրների մասին եւ նշեց նաեւ որ Ադրբեջանը եւս իր ոչ միանգամայն, բայց իր աջակցությունն է ունեցել նաև Ֆրանսիայի անդերձովյան տարածքների անկախականների աջակցության հարցում, որոնք նույնպես ագրեսիա են իրագործել, հետո խոսեց ցեղասպանության մասին, որ եղել է 15 թվականին եւ մինչ այսօր շարունակվում է, խոսեց, որ պետք է վերջ դրվի այն փաստին, որ համարում են իրենք Ադրբեջանին որպես ընկեր բարեկամ պետություն, քանի որ նա ավելի քան ագրեսոր է։
Եվ այսօրվա հանդիպումից ինչ ակնկալիքներ ունի ու ինչ նպատակներով են այսօր այստեղ եկել։ Quelles sont vos attentes du rendez-vous d'aujourd'hui et quels sont les objectifs d'être venu en Arménie? Eh bien, notre objectif avec Nicolas Medzorf, qui est député à l'Assemblée nationale, moi-même qui suis député au Parlement européen, eh bien, c'est d'exprimer notre solidarité à l'égard du peuple arménien, de rencontrer les acteurs politiques, économiques, les acteurs humanitaires. Je pense à SOS Chrétiens d'Orient, qui fait un très beau travail ici en Arménie. Nous avons eu aussi l'occasion de nous entretenir avec des représentants du ministère des Affaires étrangères, avec notre ambassadeur de France en Arménie. Aujourd'hui, la France est un peu seule en soutien de l'Arménie. Beaucoup de pays européens détournent le regard, ne veulent pas voir ce qui est en train de se passer et espèrent d'ailleurs que l'accord de paix en préparation entre l'Arménie et l'Azerbaïdjan permettrait de régler le problème. C'est malheureusement un peu illusoire. C'est une illusion parce que on voit bien que à mesure que la signature de cet accord approche, eh bien l'Azerbaïdjan essaye de trouver des prétextes pour ne pas le signer, essaye de poser des conditions nouvelles absolument inacceptables parce qu'en réalité, l'Azerbaïdjan voudrait continuer de grignoter des parcelles du territoire arménien. Voilà, tout ça n'est pas acceptable et il faut que la communauté internationale se mobilise. Notre première responsabilité, c'est évidemment de bien prendre conscience de la situation ici en Arménie et ensuite eh bien d'alerter nos alliés politiques, nos partenaires, la communauté internationale d'une manière générale et l'opinion publique à travers les médias européens pour leur dire que l'Arménie a besoin de notre soutien. On ne peut pas comme ça faire comme si il n'y avait pas de conflit, faire comme si la situation allait se régler toute seule, c'est pas vrai. Et la première chose à faire et à dire, c'est que ça n'est pas simplement un conflit territorial entre l'Arménie et l'Azerbaïdjan parce que il y aurait eu un désaccord sur la frontière au moment de la dislocation de l'URSS. En réalité, il faut être clair, il y a un pays agressé, c'est l'Arménie, et il y a un pays agresseur, c'est l'Azerbaïdjan. Et rien que pour cela, eh bien, nous avons un devoir de solidarité à l'égard de l'Arménie. Ուրեմն մենք հիմա այսօր այստեղ ենք Նիկոլա Մեծոֆի հետ, ով Ֆրանսիայի ազգային ժողովի պատգամավոր է եւս։ Մենք այցեր ենք կատարում, որպեսզի տեղում ծանոթանանք իրավիճակին, այցելել ենք Ֆրանսիայի դեսպանատուն, Արցախայցյան կառույցների հետ ենք հանդիպումներ ունեցել, մեծ հետ է նաեւ սոցարևելքի քրիստոնյաներ ֆրանսիական կազմակերպությունով եւս մեծ աշխատանքներ է իրականացնում երկրում, նպատակներից մեկն էր նաեւ այդ խաղաղության պայմանագրի կնքման մասին քննարկումներ ունենել, քանի որ տեսնում ենք, որ ինչքան մոտենում է ստորագրման ժամանակը, Ադրբեջանն այդքան նոր կետեր է ավելացնում պայմանագրի մեջ փոփոխություններ իրականացնելու համար եւ կա ագրեսոր պետություն, որը Ադրբեջանն է եւ կա ագրեսիան կրող պետություն, որ Հայաստանն է այս պարագայում։ Նիկոլա Բ. Հա Եվրոպական խորհրդարանի պատգամավոր։